tolle limbo, sicut pernix. Bene, alana. Non ita, puto, limborum placui flexibilitate mobilitate lae. Coepit collicescere dulcis puer, et ego intimos amoris ansio mihi sinus liquido exundare incendio. Nec latribus perpersi, nec anime celeriori nunc amitum cursu at Veneris metam. Altere manu manilia mulcebat mihi netis, altere Roberto apprehensa identidem summi digitis Cadurda stringebat, comprimebat, et incubandi testiculo, molli emulgens compressione, exprimebat. Defecit puer, et refugit nutrix, plaudens manibus, acta fabula. Basiatione projecto propter latentes meum puro ingirebant innumerabile. Um eama, dicebant. Um tibi Veneris dona placuerunt. Nunc id piget. Nunc id me piget, interroga, domina, responde, an pija incli fuisse cum Jove Junone, et magni diis. Nam, repono, ruunt homines in amplexus puellarum percipit, posti piget. Non tu puellae, inqui, u puellae sunt haec nostrae deae voluptati. Inte sime saepri satieta, et saepri felicitatis incli, et deorum epulis. Desunt folia aliquo in caudis MS. PG 301, insonem egi noctem. Perstrepebat continuatio 6 concussa, cubiculi timui casum. Fabula megitis, nec dubito, haec tibi Diana sagittifer fuit Apollo. Configebat tibi, nali erubescere, Octavia mea, configebat tuum Pythonem. Audi mane, cum valle Abien dixit, junxi pectori pectus, nullo diem tu exsurgere sinum mammarum tumore sensi, nullo vidi effemineo suavius dedit suavium. Non is vividus et micensoris color, qui heri haeret, impallescebat nocturno labore. Haeres, Eleonore, repono. Virum non habui inviduo toro. Sed lucta, et pude fatri, lusimus Cupidinea, Sipho et Andromede. Ovideres, Eleonore, nascentes mammarum orbes. Ardere. Ovideres non vir cunum, sed cuniculum. Fureres. Placui maritus, placui uxor, tribadico furor et sudor. Tullia. Haeret enim a forma excellens, Fernando Portio sore. Et enim haeret amicae Francisca Bellini, etiam forma perstans. Nescebant inter se quae magis amare, quae magis amaretur. Cubabant frequentes una in domo Fernandi. Secreti petebat, quellissimet venus, insidii, Franciscam Fernandi, se petiscibat puella, et gratulabatur suae formae. Surrexerat impatiens libidini, surgens Aurora, e lecto adolescens, frigido ari halitu mitigabat igne, in pergula tremula strepebat argutatione, proximo in cubiculo, sorori lectus. Patebat vero hostium, hanc amanti commodare puellarum negligentiam venus favem. Intrat, nec vide libidinem sese, libidinem ebri. Supprecitabat Francisca, enemundam impellebat PG 302 ad cursum, nuda nudam. Ambigu, discebat Francisca, meam quotidie pudicitiam nobiliores et salaciores mentule. Pulchriorem ex iis, amice, legam ego, sed tibi sic volo indulgere genio tuo, et meo. Dicens, subagitabat acerrime. Conjacit Fernandus se in lectum nudu. Terrae puellae, nec fugere osunt, amplexu Franciscam ligat cursu fessam, osculatur. Aude tu, improba, vitiare sororem meam, et tam sanctam, tam castam. Poena dabi. Domus ulciscare meae injuria. Patire fureres meos, u ille tuo. Frater mi, frater mi, respondi Ennemond A., ignosce amantibus, nullino traduci ludibrio. Nemo sciet, inquit, favea hac mihi cuno, favebo ego utrique lingua. Nemo sciet. Desunt multa in ms. Octavia. Nudos pingi vetant novi sapientes, novi Catones, qui, si euclo ceciderint, sene euclo lin ceciderint. Tullia. Quoquique est inter homines stolidior et vecordior, eo est superbiore. In iis si judicium quaeres, si eruditionem, operam luseri. Nam natura rerum parens finxit nudos. Nec sacer, nec cerdo deus. Propulsandis aris et tempestatum injuriis inventus vestium usurps, non quodquiquam corporibus desit nostri ad pulchritudini laudem, non quodquiquam inhonestum et turpe tanti molitoris pg 303 manibus exiri, quod tegi decea. Consisti corporum pulchritudo in recta membrorum compositione, nulla est, Herc. In vestium ornatu. Aterne menti maximum est opus corpus humanum. Quis neget? Hoc se uno ars conditori maxime jactat specimen. Qui tegi, Dana. Si videri noluisset, dira facultas. Diratur. Expectasse, puta, tam mirabili perficiendo operi, artes nostras et curas. Insani qui sic obloquitur. Maxima par orbis terrarum olit nudos, Lucret. Et sunt plagae in quibus usum vetat vestium caeli et ari torrentes. Vidam illincs. Regnanti vi natura nudos ostentat hominum artu et limbo. Nulla illi pudenda membra, iis in regionibus, parte turpe nulla, nudum esse probos non est. Volet et eadem vi natura in illis abscons iteri, ut propudiat, et tegi, quondam sua scelera, nullius tenax consilii. Volet, si videntur probos. Viderim illincs. Jersiae, artibus et ingenio clari, pingebant nudos roas, et roda nuda. Alexandri viderum statuam, Praxiteli opus, Hercule cetera altro sustinet brachio leonis exuvia, cetera nudu. Qui videt picta in tabula Carolum imperatorem, Alexandro mulum, vultum principis et manus videt, nihil per terra videt, quod sit principi. Hac sunt vestium picturae, non hominum. Inepte dixerit te vidisse, Octavia, qui nunquam viderit nudum. Ita sua excidere dignitate sculpturae et picturae. Nunc sunt sculptores et pictores scientiarum et artium rudes, si unum uti alterum demas, nebulum, ebriosi, nullius artis in arte sua. Pictura descivi a pictura, ars ab arte. Sed pg 304 periculum est, iu, si nudos nudave pingant, id ne sit prestigiosum quodam ad flagitia incentivum. Nug. Qui degunt, ex nostris hominibus, in India et America, ubi libere patent puellarum parte, nulla tamen moventur libidini. Visu assuequunt, et hebesi assuetudine libido. Crede mihi, Octavia. Avari nos tuemur ipsa aries, oculis negamur dotes nostras sollicite, et id maxime hominum corda inflammat. Majora opinione concipiunt, quam post vide. Postquam copiam nostri fecimus, non ita ardent. Obsolescunt momento venustate, quas nudus tertius adorabant non visa. Vetat lex. Icebra vetiti adi. Castior expleri coene, si liberior. Fluat, ut aqua in rivis, vinum, ebriosos vix investigabi, unum altruve. Ambule nude, ceto, ut fi, non inflammabi neque tris amor. quibus sunt virgines nudi in tabuli picti, hoc non tanguntur visu, non movuntur, marmorae usufacti diuturno. Stulti illi sapient rem ex sua perjudicant conscientia. Pron ad terram mente atque succensunt flagitia proclive. Nec studio bonarum artium, quae in eis nulla sunt, natura malignita uti corrigitur, uti temperatur. Bonis et docti ali. Desint multa in ms. Accipi, legem quidem accipio, respondet subridans, homine non capio, nam te pg 305 amicam, sore, non inimicam, capere volo. At quam flexi me scurrilitatem amantia puri, flagitium voces. Ludu est? Uhu sit, accipio legem. Sed iram averto mem appuro, in me converte. Videro, reponi Juditha. Consobrino natus e concubina, venusta puella, odio mihi esse non debet, nec aeneum mihi pectus. Id unum jubeo, jubenti superst obsequium, mihi, quicquid tandem in mentem venerit. Perstabo, inquit Lucia. Curabo omnia, subjacit Juditha, nec tibi taema marito. Silves amet, non nuptia. In pigro venatoris falo non multu, scio, procrii suius. Fibulam volo indua. Ubers at rem manarint ex puellae oculis fletu, et mitesre sibi sensi Juditha ferum animum. Dejicit, l'infata, linti. U vero aperta vidit opima juvenili corpori venustate, o Venu aurea, exclamat, nec plura. Post pollo vocem recepi. Sospitabi mise Juno, et. Ignosce, sore, discebat Lucia, linque mihi me sexui. Quae femina sum, nisi cum fibulae visum ri, femina non ero. Ignosce, bona sore. Abscessere mantia, et puer. Quam bella es cum tuo moror, Lucia sore mea, et ribes sore, et Juditha. Vi mea es? Si eris, et mea non ero. Volo, reponi Lucia, sed infelicitatem meam novi et tuum duritiem. Osculum flanti fixit Juditha. Moliisti, inquit, saxeum pectus. Ac ex cote non iniculo procudisti, sed amori incendia. Impegi osculum, et novos osi celers. Hoc salum rogo, subjacit, u meam, et Johannem pg 306 habeas odio. Servi mihi servitutem, servitute ac tibi eam re regnum. Promisi Lucia se facturam cucucve le fieri. Et ac tecum nocte cubabo, et Juditha. Vir tibi ero nove nupte. Octavia? Ah! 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 Tullia? Et tota nocte puellae lectum suis implevi furoribus, mille miles suavia dedit, subagitavi indefessa, et incestis vexavi tenera membra manum delirii, sub lucem excessi. Secentibus diibus, Johanni non visa est irasci, sed misero vetitum at domina mire. Igitur dolor conficibatur, et periebat. Conveni Mantiam. O Mantia, inquit, insaebam, verum te amo. Venii in amplexus, et ivia fuere Johanni at Lucii complexus. Me, Mantia, mea lux, ira neca, et morior. Me igitur ingrata ille et perfida pecin dederit, et peribo inultu. Non peribo si voles, vivam tibi. Favebo, reponi Mantia, sed quid agita consilii? Quid para, volo superbam abrine potestate, calcare male in luto. Non salon des technologies de l'image et du son intelligo, inquit Mantia, quid id sit quod excogita. Vi forte calcare in lecto, non in luto, malim, reponi Johannes, cum Tisiphone, cui luti inter ingena Stygius iat bufo, concumbere, cum Charonte rem abre. Jura ergo, et ille. Juro, infit, per hon deos, per hon dies, per te etiam juro, quae dea mihi eris maxima, si faveri. Favebo, nec dubite. Operam laudebi meam fidelem et industriam. Si eo, si quid in te et animi, per Venerem. Audis PG 307 ram audebi, quae te temnit tam male animata. Desinte quidam, arte Melusi arte, Hera. Obliqua mihi eundem haeret via ad felicitatem. Ingeniose, melle meum, reponi Lucia, me quidem amet Juditha et excrucia, quam odiai, scelesta amore. Furi, sed operam perdi. Colubri possus velim bene. Arrigebat insensate Antigine puer, arrigebat liberaliter. Vidit Lucia devoranti oculo. Fugiit anima mea a me, mihi anime, inquit, fugiit ad te, osculi purum petebat. Et ego emorior, domina, in tuto sumus, aejones. Rubor offusus et puellae vultu, ceperit intromissare pavor. Exige a te, infit jones, pudorem hunc ridiculum. Patere idem monstri pilo configam. Subrisit Lucia. Finge tibi cum Adonide Venerem. Desinte multa in MS. Octavia. Nuptiis Margari, Anthodies, comitii Aemmanueli, divinae indolis et formae puella. Digna erat quam amaret Robertus, et ignovissem, puto, si amasset Tullia. Et si elcissir ignoscere amores. PG 308 Octavia. Incredibili superet sagacitate et solertia matrona hon, vel Thete provexior et quale pulchritudine, vel celeberrima forma. Sed ea et humanitas, affabilitas, bonitates, in magna fortuna, in eo splendore, ubi omnium ore laudetur. HAS, Herc. Ludovicus vive, dicendo et docendo virtute, ubi et prima patrendo voluptate, instillavi tene. O natem feliciter, vestris sub stellis, o Apollo. O Venus. Margariti et Roderico multu littrarum amor, et Favii genio et ingenio, magna cum cura, catharis Herrera mater. Erudiendo credidit hominum nostrorum longe doctissimo Ludovico. Placui perceptori vehementer puella, et afflictim amavi. Pudebat virum magnum, sed et juvebat, et nolebat et volebat. Quid faceret? Amans etiam qui noluit, immo quas noluit, libere non et amori optio. Abramate, timebat nihil nate, nec a Ludovico cavebat. Solam domi reliqua soli, et in ea regnabat domo venerabili vir miraculo littrarum. De humani corporis structura forte discebat, insiditud corde doceret. HC, discebat, hominibus mirabilis omnium sed affectum, hic amor nascitur, hic odium. Hanc originem ducunt mala et bona, hanc strisce sede, quibus humanum, ante diem, genus is peritiata, hanc sexum, per amorem, affinitas, qua cresci et propagando sobolesci. Per stare putat amorem odio, Margari, nec se nodii, respondet, at hanc diem, nec amori agi me sensi malsuadi consiliis, quae bonae et purae sum. Sed ad eam, refert Ludovicus, pervenisti Thetem, in qua profecto cesseo hanc aliquantinne PG 309 Ven. bene valentibus. Atqui optime vales. Et ama, nali erubescere, Aemmanuelem comitem, adolescentem suavissimum. Ama, Margari, ama, ego deo. Amo, reponi, quem mihi mater optima legit maritum, si negem, mentiar, quod alienissimum amoribus, quos infudisti, mes. Enim vero, subjacit Ludovicus, amabi pertorea nihil, odio me habebi, non habebo, et ille, et amo te vehementer, ingrata sim, ni amem. Ergo si ego te tam pulchram, tam ingeniosam vehementer amem, infi Ludovicus, probero non verte, non vertam, responde, gratia egum, et olim, faveam supri. Referam diligenter. Dum diceret, supervenit Rodricus, muta sermonem Ludovicus. Affectum, patiens vulgo vocans, inquit, in corde quidam velu et officina, et in medio cerebro mens sedem habet. Pars compacta, glandulam pinealem dicunt. Omnia mirabiliter. Evolans perpetuo illuc e corde subtilior sanguinis scintille, spiritus vocans, et sensum ope opera, uere et consulta mente agitans et move. Quos temperament affectus, proba virtus et honestas, rebellantes et perduele damna virtus et honestas. Quisdamne bonus, odio haberi acibu injuriis afficimur et contumeliis. Quis non laudet, laudari et amari, acibu amamur et augemur beneficiis, intelligo, reponi Margari sub ridens, nec ri quod merito jure ingrati incam animi vitio insimule, si mea me spes non falli. Postra die cordis et cerebri, atque pg. 310 pectori extima et intima, velu obi oculo erudi puellae, longa narratione, posui. Sed, quae tam prope habes a nuptiis, inquit, divina Margari, tua, per Venerem. Intrust, situm, figuram, et munu partium nos, carum percipus et suavissimus in sacri hymeni iussus mortals quam immortalibus. Nam et viri et femina voluptate, quasi muscid objecta, impellitur ad nuptia. Liber exsecutus est, prurienti sermone, pruriginosam hostiam. In propatulo vidit nudum Margari hymenum et arsi. Urebatur puellae pectus nova libidine. Agnovi Ludovicus virgini amantiam, et ipse insei. Qui tibi, dicebat, ri roseroidi virginitatem ripiet, excutiet, en, Margari, Jove mihi videbitur bitior. Quo pretio venisti, dea, mortali? Quae mux interi tanti boni? Me inflissem, milius dei et ego, refert ille, favebant supri, et favebo. Fave tu, Margari, ait Ludovicus, si faveri, favebant supri, vel nolent. Erubui virgo, et obmutui. Nampe, quae nequidem vi verbum dare, quid a te sprem miser, subjacit Ludovicus. Verba non dabo, reponi Margari, sed quid vi me facere? O forma! O juven flas! Suspirium misi. Metre supplica, infi Ludovicus. Silebat puella, et oculo tenebat solo fixo. Eburneo estegebat humero amiculum bombycinum aurea innexum fibula, per te indusium interius, nihil erat vestimenti. Liberum pectus, libera erat mammas via. Veneris stro percitus, et hanc et iam prehandi impotens parvam, marmoream, pg. 311 micantem, hymeno liba basio. Quid id vero est, ingemi virgo, et uberes rigarent lacrimora. Atenim odio tibi sum, dea mea, dicebat Ludovicus. Non est, respondet, sed nalo dare. Non tamen pugnaba, subjacit Ludovicus. Nalo etiam negare, ait ille. Quid tibi vi, cara virgo, dicebat Ludovicus, nec dare vi, nec negare, nega sane, si nec vi dare. Aestuantibus verbis calidas miscebat basiatione. Nam si dederim, inquit Margari, meretricium id eri obsequium, si negaverim, improbe ingrata sim. Intelligo, intelligo, exclamat Ludovicus, vi, si vir sim, vim infram, non vi, quae castae, vitium offram. At hanc diem, reponi Margari, ne turpic idem cogitationis umbra animum meum attigi. Non purior solis radii, quam mihi mens et anima. Scio, et Ludovicus, purissime et puritas. Dicens amiculum et castulam, soluti fibulae, amovet, male pudorem, quae supererat, tubatur interulla linea, nubecula. Flebat Margari, nihil contra conabatur. Erat in angulo lectus, humili, unius capax, sericeo opertus vellere nigro. Abigit illuc, pedo minax venereo, oviculam intromissantem Ludovicus. Diem queriam non ita fui pastor ille habens friso. Ergo sede in lecto, dea mea, et sedit. Post collocat resupinam in medii castri, sictorum vocabat, nam hoc modo bellum geritur, conseritur pugna, discebat. Me miseram, et Margari. Pars pudicitiae, si ama, pars pudori. Quid feci inflix? Quid tu pg 312 vero non faci? Vir perii. Faciam sane, respondet Ludovicus, superum ut invenia vitam in amplexibus meis, ego in tuis. Interim revolverat interullam ad summum pectus. Patur sexens venustat, apparuere libidine furenti mille Veneres. At miraculum pectus, alvu, femina, pulchra cuique intumescebat molliter libidini aegere. Rimam, quae iter atclo, non videres, lineam disres appelli ductam penicillo, qua protogenem visit. Nunc cernendum bello, et Ludovicus, cui dederint amores imperium huius arsi. Haec produco e castri mihi sunt copia. Demitti subligaculum, et arma intenta virilia pertrepide virgini, scilicet arrigebat magnifice ad polis novem, sed crassitudine expupra. O mate, exclamat Margari, me putas, cara mate, huic fati obnoxiam indignationi. Me consceleratem. Jam nulla sum. Nugae. Mere nugae, inquit Ludovicus. Macta nimo, dea, laudabi, scio, et triumphabi, gaudio delibuta sumo. Miratur femina, pauciorem et sacram libidini partem. At recta pubem, crispam, sericeam, quam videbatur ipsa sibi Venus sui novis manibus. Discidit bibantibus Venerem oculis, diducit cadurda, igneam tanta solers rimam micanti digito. Suo sub purpureo flore, inquit, recubantem video pulchram virginitatem. Euge, virginitas. Quid enim vero surgistic, iners et otiosa? E page, inter ineptos lo inepta. Quidram fatigam meam, hostis generis humani, violatrix perpetuitati, fraudatrix amorum. Moriere, cessans mactabo. Nec pg 313 mora, effusus in gremium puellae, ne vos contandi, spiculum sis mitti. Defenditur tenera et delicata, infirmi, suspiriumque dat altum et clamorem sonorum. Nam irrupi impetu, non leni irrupi iap sui inaudita cupidini fervidu hymenu. Alta gesti intro Cothyto, et Salaciam movet. Quid plura? Virgo seditur pulchra, reviviscit pulchrior mulier, facta est uxor. Subagitabat acerrim Ludovicus, ille nec commovebatur, nec quicquam conabatur. Diusus tamen temperare non potui sibi a favore. Subinde mitti gemitus, sed quaelissim et servens amor, crebro, an los, patrant attolli oculos, et marmoreas vibrat netis emens. Deficio, inquit, quidide et intemperiarum. Exeo ex me. Dum dicit, longo resolvitur effluvio. Censi resolvit Ludovicus, et favi. Venus bona. Cum cogito, mea Tullia, to voluptate accendentur cco mihi stu intime medullae. Nunc quid de tibi, Tullia? Insanio, inepta, perge disre. Place mirifice hac fabula. Octavia. Concussione redintegra spissa se rapida, indulgens alto opri maritus. At post pollo collicescit ipse, et delinifici libidini rivi puellam mulse in abdita pruritus venae. Furii margari, restagnanti mergitur pader amnis voluptate. Osculatur, amplectitur, haec illac brachia, crura, tibia, limbo jacta impotens, sic solens quos aduri febris in lecto Gro. Nam, qui servans et subans amantes in lecto sani, ardens et febri, o amor, sed tua irrecita et tamen placida. Uno omnia verbo, Tullia, voluptatem alteri creavi alter, quae summa et pg 314 etiam Jovi et Junoni diae summi optime Ludovico cessi, non melius nec navanti Agrippin operam, non melius Nasoni Juliam Augusti subijanti. Quid ride? Imo non melius incam lampridio tibi anhelanti et sudanti. Hoc praeludio initiata es, margari, nuptialibus sacri, discebat Ludovicus. Nam crastina die, pacti nuptiis, conflige Manuel tecum, nova nupta, vero duello. Nunc se nominem tulisti, cara margari, asellum vero fers adolescentem, cetera optimum et suavissimum, vocare equidem solitus et Onosandrum Rodricus patrusse. Arrijanti incressi mutinu at pollis quattuor supra 10, monstrum. Et intumesci tumuli videmus. Monstrum scio, et margari, et monui periculi Justine cruciabor, sed edixit successuram cruci duplo majorem voluptatem. Videbo. Et bene ceres habebant, reponit Ludovicus, nam habilissimum tibi corpus. Sed animo fere forti et constanti ferendum quicquidri. Et feram, et, nam sororem Justine esse dixit sibi exilem et gracilem, nuptiis tamen virum ambrosiori, ut discere solita es, Tullia, quo et equo. Sed tu mihi, Ludovice, mirifice placuisti, non ita placebit Manuel, ne dubite. Et places unici mihi, regina mea, refert Ludovicus. Nihil praeterea habeo in vita quod cupiam, si te habeo. Habebi, dum vixero, reponit margari, praecupasti amores meos, offre nullus homo, nulla ta. O me beatum, et ille absens bona omnia, decet favens forte in hora, at si es tu sola, mihi Salon des technologies de l'image et du son ri pg 315 opum, Salon des technologies de l'image et du son bonorum. Suavi diis enlacescebat repetiti puellam, pugnabat et redditi puella basi concurrebat et hinc et illinc risere gentes at libidinem animi. At enim volo quali esse debeas mihi, quali marito, et Ludovicus, nesciane si, Venus mea, felicitas mea, coroni ideri aurea monitum multifari eruditionis. Principio, suasum habeas tuo in te repositam esse, marito suam felicitatem, tuum tibi in me. Si suasum habebi, fers mariti amorem, optabi, ardebi meum. Liber sint inter nos voluptatum commercia, Joci, lusus, libidine. Exige pudorem cum mecum aeris, palmatum. Sed colludenti cum marito summa sit pudori, qualem matrona decet cura, sia pudor te patienti, pudor obsequii. Puda atque adeo et mariti metu et pudor coerce moto sensu, et frena libidine. Sentia cui omnia in te feralis connubii lege, vir nihil per te licere. Sed si me amat, non sinens, prima altrave nocte, cupidum beari juvenem pleno gaudio, id mihi re instare pleni gaudii. Addidit et alia multa, et basiationes innumerabile. Incolure videns, dixit: Mea Margari, penem jactabat rigide tensum offusu et rubor puellae vultu, et quid subrisi pruriginosum eloquere, Hercle? Quid judices amicae mens Margaridi de amicè fieri mentula eloquere, sed libere, sed meretrici? Volo, reponi cachinnans, quae coram puella tua tam insolenter gerit se, et pudori faci injuriam virgineo lasciviam, tenebricosum trudi in carcerem. Tolli cachinnum. Enim pg 316 vero trudetur, reponi Ludovicus. Acquiescit ultro pulchra mentula sententi: Amore paene veni in carcerem, superba mentula, veni, serva paene. Volans subit ille suoque nisu in caecum cessi amori carcerem. Cetera quis nesci lasci requiveram Bo. Moriar, discebat libidine Margari amans, ni te ipso plus amore amem. Namque tam pulchra in rerum natura edoquisti, quo laudatior fierem, et nunc usum edosvi, usum mei, quo sim bitior. Nolem participem fieri unquam manuelem tu voluptati, si quam a me cepisti. Uni vellem adici tibi, nulli praeterea homini. Sed omnium quae mandassi, faciam sia fuisse memorem. Rem fastim fice tantum perducta et ac genialem thalamum, dixit capu sibi dolere. Sane, refert mate ridens, et dolebi antoram, me anime spes falli, par ludicra vero dolor. Nam quid fictum pertexi dolorem amanti tu, nate? Petiisti a marito hanc condone timori tuo noctem te stultam? Sed enim quid times, vis es dicindi, non occide. Junior eram quam es, cum passa sum graviora quam fers. 12um non excesseram annum, bene habui. Obsequere marito, bene habebi. Acies dicti, reliqui nudam in lecto. Sed sericeum indura sibi subligare, et habere amni consura parte, ne qua ad sevia esse hymeno. Veni manuel, osculum dedit indignanti, manabant lacrimae. Quid fles, mea libido, et invide mihi meam felicitatem? Jubet servos abscedere, sereos veta extingui, post expansi pg 317 puella mulnis complectitur resupinam. Pugnat ille et refugit. Arrigebat exuti adolescens vestibus, vidit puella, vidit laetum. Horrui. Nam intimos, discebat apud se sibi, transadegisse vulva sinus, perfragisse viscera. Sed in tuto sum. Subindat recta manuel amas, quaelis optasse sibi venuequam cernassan repugnabat. Post inter femineum et femina peti, loricata inveni. Miratur, indignatur, subirascitur. Quid facere? Consilium capi habet ira. Quid vero sperabat opi habet hoc, et, genere munimenti e momento perfringi, nec sis multa opus, fefellere Justine domum ineptam malevolentiam. Conqueri Margari, et succensere, conscendi manuel. Quid me vexat, aiebat ille, vitam adim prius quam pudicitiam. Puni petebat an lentum, nihilo tamen minus urgebat opus, amanti furor. Et aperura, post concertationem, ad summum bonum viam, prope abra a victoria. Menti imposi ille, cum sensi deficere vir, unguibus impacti impetum faci in ora incubanti, et fdat vulnere. Tucatrix a me attira ventum. Excandit pulvere do indignans adolescens, fugit e lecto puella. Alter alteri infansu. Audit mater et accurrit iras viantibus. Vidit in angulo subolo latitantem natem, et adtorrit interius letescens spectantem in speculo elsam faciem generum, et frigida lavantem. Bone venu, exclamat, quae hac et timeni faci? Quae sunt intemperies? Sic sine, o fili. O nate. Nuptia faciti, et amatis alter alterum. Quid video, non uxorem dedisti, dulcis mater, pg 318 refer Manuel, tigridem dedisti? O hymen! Quae fati libidine, quae antorum puellarum flasceret delibutus, mutata repente est in suam tigridem. Certe nullo meo facto. Vide, mater, quibus faciem natis inscripsi. Excandescit matrona, age dome, et cetera, et, ubi natem deposuisti meam, dulcem, obsequentem, bonam? Certe non est. Sed impune non fers, poena dabi. Nat ignosce, mater, inquit Manuel, ignosco ego uxori vir. Mali memori, quam ab ea sic hic quam exgeris paene, quae anima mea est, quam perdit amo, vel ingratam. Quid vero est, improba est vel sana, refer mater. Quid respondes, peccas fete, mater, et vehemente paenite, infime Margari. Veniam peto supplex. Ignosci tuique furori, qui me non fui, sed fati. Et ignosco, subjacit Manuel. Sed quis ego sum qui ignosco regem meam? Si vero quid ego delici in te, nolem dictum, nolem factum. Fregi protervam liberali sermo Margaridi contumaciam. Sine, mater, inquit, reconcilia cum marito mea opera, non tua. Placabo, spero, redibo in gratiam. Abi, amabo, cara mater. Vi prostam nuda oculis tuis. Obsequar jussis tuis, obsequar mariti et ti libidini, et ti amori. Ergo exeo, nate, reponi mater. At tuo vide fungare officio, u conjugem juva, u honestam dece. Illico in complexum mariti, u erit nuda, vola ingenua puella indoli. Osculatur, veniam peti. Age dome, inquit, quam voluptationem capere, dulcissime Manuel, nullam deprecor. Fove ille pg 319 suspirantem in sinu. Quam vero, et, si meliorissime quam fuisti, capere velim, per te oscula et florem juvam. Domum sisti ad marginem lecti amantem et amantem. On legit oculis omnium venustat membrorum? Laudat, miratur, stupet. Invenisse in una succis, quam in pluribus cusi, summam pulchritudinem, et Venere dignam. At recta mammas, pectus, femora. Lubrica netis manu tenta, et bonam partem. Consentabat Margari, nihil negabat, et tantum non dabat. Incalescit aspectu adolescens, incenditur tactu. Omnia delectant et gaudii imple, quaeque alia sint non assequatur excogitando qui non amet et ti non amavi. Surgit interim mentula ad percipitanda gaudia. Mors impatiens, exilibat, subsilibat. Admoverat Manuel puellam, impalui, et gemitum misit. Hac te assurgens, u vide, suavissima Margari, et inflammescens, est Manuel, de meo in te amore, cui nihil potest adjaci quo major fiat, max, max, rara mea, facie certiorem in intimi percordii. Depluit on tibi voluptate, post pollo amabi, nec dubite, et Venerem eme. Certe hac somnum nocte non videbi, sed Jovem videbi. Multam at lucem saltabimus hilari tripudio, cum Venere hymeno, choream ducente Priapo. Res vero agetur intro festiva in spelo insonti vulve, medium indura digitum. At, cara Margari, cor meum, lux mea, mitte in lectum et compone duello. Fauve Veneri, tibi u favea. Rubui virgo et suspirium dedit. Momento resupinam occupa telum vibrans quae omphalem pg 320 Hercule, contenti, u maxime potui, nervi, in teneram adigit. Nec campiges resisti, sis ariti disrupta et impacti. Alti infixum est telum, et sit clamorem edidit virgo. Erit at thalami formatae, u odii, u sibi placui. Perge, mi gene, perge, inclama alta voce ulcis injuria. Nulla te tanga miseratio, siat maritum, sentias uxorem. Repeti Manuel hoc animosior classico pugnam, repeti et vociferationem puella. Demum in misel viscera, diro fulminans nisu, telum abdidit. O mate, clama Margari, o mate. Fer opem. Ecce morior, mate. Nequicquam fletibus misceba querela. Amori ferveba opus adolescenti, fervebant motitatione celeri et spissa crispant et sevant nates. Et julaba puella. Manabant ex oculis lacrimarum rivi. Comprimitur, permollitur egregi. Subinde sensi et subagitantis mobilibus limbi ferei impetu insitientant vulve lacum torrentes libidini rivos. Summa siciruens adigit ille altius telum, incusso contremui vulnere puella. Gemendo vocem sustuli, nec illum motu aetate libidinem defecit adolescens. Intra cum Justine ancilla mate, censere tres aedis furores, syllaba Margari, luctus non perstrepeba, syllaba. Nunc agnosco, Margari, hae, prolem meam redidisti mihi natam, cum uxorem vero gaudeo. O mate, inqui Margari, virum non dedisti. Hominem putaba, mate, cui noverat partum esse aselli. Risi mate, risi et Manuel. Et hac aselli par, respondet Cataris, apte, nate, conveni puelle parti. Spere, caro eemenda pg 321 tibi erit, sic mores volure, voluptas summa. Tuque duos virgini dedit nusca caro condita, quattuor Manueli. Nam tibi, mi gene, inqui, reficiende vir, et nervi opus reves. Componebat interim linti disjecta et turbata Justine ingemissi. Quid ingemis, ait Cataris? Quae hac est pernici? Vide, domina, inquit Justine, crudelem virgini tucedem. Multo vide sanguine conspersum lintum. In virgine rubre, inquit, video virginem meam castam et puram. Et melius in se virginitatis trajnatam agnosco. O mate, ait Margari, pollicita eras nuptia, et mihi et tibi speraba nuptia, lanina fui. Osculum dedit mate. Forti, ait, scisa nimo, et eris, quae mihi officii eris. Et tu, mi gene, fortiter feri, et feris fortiter, quia se juvenili polles robore. Post exii complexu puellam fauve Manuel. Da veniam, rera, inquit. Pugnandum sic fui roi tuo, tecum roi sua, et in castris tuis pugnanti. Edo, respondet, dolorem intulisti per amorem. Non ita, si minus ameris, graviter perliatus es. Sed habeo quo me console, referemur ambo nocturni vulnera perlii. Quaeveram ante in nobis, respondet Manuel, animi quam corpore. Sed, uxor mea dulcissima, si me ama, dubita te amari, interrumpi Margari, marit suavissim. Si dubita, eneca. Enim vero, si me ama, quicquid voluro, reponi, pg 322, accommoda desideria tua mes libidinibus, accommoda et corpus istud dionum, pulchrum, vegetum. Faciam, respondet, et gratificabor voluptati tua. Sic ictum F. du. Tullia. Per Venerem Adonidi subantem. Sed et amore regia genialis luctus, in quo vir et mulier cubant. Regna in ea sede summo amor imperio. Nam, cum arrectam intercepi manu mantulam, et pro sceptro candentem jacta, et minio rubentem, omnia parant, etiam dissidentium corda parant. Octavia. Roseis in labellis legebat suavian odoros Manuel Ambrosi rors. Sic, inimeti mantis, thymo et floribus circumvolitant legunt apicu mel et favo, Clestia dona. Exsugebat mammarum suaveolentia frag. Marmoreas et micant levibus mulcebat ala pinnatis. Cunum, inducto undis, sollicitabat subactum, et pavido indiscebat bellum. Novos ebibebat igne. Ignes receperit et Margari. Intumescit generosa mantula, et subsulta impuli in puellam, accesi eburnea esse, rigidam, accesi fulmine chlomisum, candentem. Risi Margari, animos capiens ab insultu. Ergo nulla tecum, mi vir, indusi. Bella mihi, video, bella parantur, et. Amore ardeo, inquit Manuel, compara te pugne, Amazone mea Panthsilea, apri venerum campum. Dubite Venu cui laurea dubiatur, sit pg 323 inter te et me in suspenso et in incerto victoria. Insilira in puellam, primo altrove concussu immerserit mantulam in hymeni venam. Hic, et, cibus et deorum, bene et, vorasti, cnabi opipar jejuna, et famem sedabit deorum cibo. Subagita, nec Margaridi mal erit. Se etiam momento sensi moveri ad libidinem. Deate suspirium venienti prurigini, et osculum sevanti Manueli. Ille concutit, et si surget. Max largo deficit puella effluvio, gre animam reciprocans sub aecri aequison, dum curi admetters. Deficit et post pollo Manuel, venereo irrorans opobalsamo. Repente mutata et in aliam Margari, limbo sustuli, osculatur, amplexatur, itrum diffluit libidine, mirata et se tam sciatio et tam longe pudicitia descivis. Fraudem factam sibi credidit, Veneris cunum sibi inscienti cum suo esse commutatum credidit, non suo acies esse usam in ludi credidit. Nescibat se tam sallacem, nam, intra novem rores, 10 peregi suo in agone cursu, indefessa ab ea nocte libidine furi. Cranti Ludovico marito tam mirabiliter mutoniato sufficere, respondi sibi quidem maritum non sufficere. Itaque nullam noctem, nullam diem clibem duxi. Noctu Manuelem, diu Ludovicum bellando confessit exsangue. Ante duo tantum dies cepeit Veneris pigre, matrem rogavi licere, seorsim a viro, aliquo per noctes cubare viduam. Tam forti atlae negavi esse parem. Obtinui mater nuptiis, nam mater rotuli, male dicit, virginum innocenti et citi benedicit. Ride, Tullia, per innumera fututionat pudicitiam rodii. Pg 324 Tullia. Commoda via. Ah! Ah! Deseant multa, et hic me error, discebat, impuli in amorem. credebant bonam, ursae, castam, lupae. Mutata igitur mente, etiam mutavi amores. Sui Johannem reliquit intemperii procacem, libidinosom, impudentem, at clementiam convertit animum et amorem, bonam, honestam, ingeniosam. Placuit excellenti matron per se tam juveni. Sed volebat amorem clementia, voluptatem nolebat. Volebat diligi, nolebat subigi. Contabescebat padilius menti gratitudine, et ferebat molesta clementia amantem perire, solabatur, ut potrat, dictis et officiis. Si me amas, inquibat, scelere non contaminabi. Amasti quod bona essem, quod casta, non amabi, si bonus es, cum malam sis et impuram mutati moribus. Antepono sen honestatem caducuique vi, non vivo, si honesta non vivam, satius es mori. At tu, quod illi vulgo non solum homines stulti et spursitris inquinati, ama ingenium meum, ama mor. Dicti miscebat oscula, sed sicca, sed frigida, qualia Philista Socrati fratri. Vi me mori, reponebat Padilius, sv probitati tu victimam cadam lubam. Nam quid honestatem pertexi crus viti? Scilice putas amantem honeste posse occidi. Cum nihil proficere precibus et pg 325 querelli, incidit in morbum. Judica varioli medici letalem. Abdita causa, dubii quibus opii esse remedii, imprecabantur Jabalum artisu nugatori. Flebat Remundu cognatum tam perclari meriti in ipso extingui juventuti flor, flebat clementia, quae cessibat juveni intulisse letum. Vult Remundu gram invisa, nam de clementia, dum sis morbi conflictatur, obmurmuravera nescio quid, assaeci ab re quod cum ille communicatum velle. Ut vide coram adstantem et lacrimis rigantem ora, subrisi moriens. E cubiculo jubet excedere qui convenerent. Non tanti sum, inquit, divina clementia, quid mihi fletu. Obse cor volenti. Jussisti mori, et haec moria. Non jussi, respondet ille, immo, si quid mihi in te imperii, jubeo viva. Si non vixeris, vi miseram te debi. Curam at mortem. Fugiens vita sequar fugientem me. Vive, mi Padili, si mortem me non vi opetere, quae tua, ut discebat, vita sum, mi amor. Habebi faciliorem, ri quod me laude, et vitam. Osculum impegi, et ripui fati. Repente recrete graevire, et vi morbi contusa. Recipi pristinam valetudinem, et pauco post dies steti in pedes. Laetabatur clementia et gratulabatur. At enim, discebat Padilius, promissa vita, revocasti ab vestige, nec actenu vitam vidi. Sciis quo me pretio redemeris ad desperatione. Non amore lucis lucem video, objescisti spem meliorem. Rogabat miser essere, eiuti morti reddere. Eludebat ille et vana spe lactabat cupientem. Abrat Remundu ab acto dibu, et contigit a Carolo imperatore pg 326 evocari Padilium. Legioni perfecerat imperator Optimus Maximus juvenem generosi et obtusae animi, quam in Italiam mittebat. Antequam proficiscetur, convenit clementiam, solam in cubiculo invenit, et volentem nolentem opprimit. Conflictus acer et quater repetitus, nax dirumit duellum. Vide, Octavia, quid honesta in muliere virtus possit, et laudit amor. Postquam exiit Padilius, penitui facti delictum vidit, quo corpus et animam inquinarat, et exhorruit. Quid feci scelesta? quid passa sum inflix, disceba cum animo suo. Vehemii. Quae a sublimi honoris gradu, in quo luscebant, dejeciem percipitem, cum alien subjeci libidini. Ve impura. Audebo clom suspicere. Audebo lucem videre sceleris mei consciam, et vel videri. Quo fugiam? Sed me misera non fugiam. Ero ipsa mihi e contumelia et supplicium, quocumque ero. O numen, honesta, meum! Qui me ferre potuero, non ferendum catharma. Mortem facilius feram. Moriendum et point. Morti sedana. Reliquo die abstinui cibo, et noctem egi insonem, colacrimans, gemens, exulans. Postradie veni Padilius, sedeba in angulo clementia, fleba, pugno tendeba pectus. Mittite, o supri. Dirum hoc in capu, disceba, trisulca fulmina. Levat aspectu luridi monstri clom atque terra point. Hue prope factus est Padilius, silui et turbatum continui pectus point, quid vero, inquit ille, video inflix. Redidisti vitam hue tollers, o vita mea clementia. Quae hac est muta menti malsana libido. Voluit e verbis pg. 327 oscula addere. Torve respexi clementia et indignans repuli point, me incestassi neque trituis, vene fis, inquit, et vivere vi. Et mori satius es point. Si moriris, reponi Padilius, habebi comitem, ne dubite. Ergo, sic illudeba credulo. Revocaba a morte, scilicet, hue crudeliori morte perdires. At vide, spes mea, at saniorem ni rediris sententiam, ni sese perniciminte quamcuque moliri, tuisque ego inoculis hoc me pugione confodio point. Nuda vera pugionem. Me tu perculsa clementia, cave, cave, inquit, mi Padili, talinte quicquam cogite, vivam. Et bona promitto affideo, sed nec tu negabi mihi quod etiam flagito, ne nege point. Non negabo, ait Padilius point, promitte vero, refert, et jura te non negaturum point. Promitto, refert, et juro per deos et diason. Si affidem fefellero, iratam te habeam, dea mea, nam malim abrirato deos et diason point. Volo dinceps, reponi clementia, amemus alter alterum affectu fraterno, honesto amore point. Sit Padilius et egere tuli. At enim, adjacit clementia, nisi et tu voluri, me leto das, crudeli. Nam hoc aquam me ama, si nega, sed voluptatem tuam, improbu. Ne quicquam contra contederis point. Te sospitem volo, refert Padilius, o digna amni laude matrona. Quandoquidem sic iubes, regina mea, obsecor, legem accipio point. Hue, pulsis nubibus, gratior solis redi facie clo sereno, sic, luctu deterso, risi inclementi vultu venusta amnior. Pranzi libere illar cum fratre qui fuerat amans. Pg. 328 invasere tamen inume gratitudine puellam, postquam habeat in Italiam Padilius. Subhinc gemitu sedeba, et fletu miteba. Pudeba delicti, pudeba et vi. At affidei quam juveni dederet mihi me, in se nihil ultro tentaba. Quattuor post menses nuncius allatus et in Perlio ad Papiam esse interfectum, in quo Franciscus rex captus est. Tunc cessi desperatione amnis puellae constantia. Contabuit intra paucos menses imitti dolor, et demum, india consumpta, misere extincta est. Expostulanti Raymundo quaere ultro relinquere vitam, relinquere maritum a quo non nescire se tantopere amari, momento antequam spiritum exhalare, indigna sum, respondi, tam bono marito, tu dignu et honestiori uxore. Delici inflix in te et in me, ulter sum vindex injuria tua emis, in hoc equidem laudanda, quod, cum amorem novi me tuum non mereri, morti sceleratam adjudicavi. Miserere eiusque. Sub hac defecit in mariti complexibus. In culpa, Octavia, feminam vide, in paenitentia, Romanam. Octavia. Jocaris, Tullia, Syrio non loqueris. Quis Rhoda ausit vocare furentem puellam, quam caecus extra se desperationis turbo arripuerat? Quis suos patimur menis. Non duxere volentem fata, nolentem traxere. Tullia. Et etiam desperationi sua lo, cum de se et de republica desperare caepit Cato, manus sibi intulit. Et Catonem Stoici pro fortitudini heroic sacro numine coluerunt? Cum desperavit Clementia se honoris posse ductus culmen, in quo sedebat, tenere, contabui. Digna es, mio quidem judicio, pg 329, quam monet uno summus colens pellis, quam venerentur pro meretrici virtuti numine. Octavia. Et timebat a marito sibi, si resisset, et me tui animos dedit. Currerem ego ad mortem, ferro apreirem animam viam infamiam fugienti. Tullia. Malim ego messe, quam mariti, perire manibus. O hominum inhumanitatem! Arrogant sibi omnia, nobis negant. Probos sibi putant verti, quae insania, nostri si libidini ignoverunt, uxori si perperserunt, cui parcere leones. Cum captus est a Borbonio et Lannoyo Franciscus Rex, fusis in pugna papiensi copiis, lacrimis inome, caestibus clome implevi puellarum longe pulcherrima Francisca Foxia. Rem narrabo, Octavia mea, si tu digna me miseratione. Principii Mars militabat, princeps Veneri, fortis imperator Marti, fortissimus miles Veneri. Amabat cingi sibi caput lauro et myrto. Erat, inter Aulico, vir summo in Armorica loco natus, Jonas Castrobriandus, cui uxor forma divina. Noverat regis mores, et mulierum ingenium. Expostulabant amici, quod illis, quod alto te uxoris negaret adspectum, accessit solem negare. Puella, 20 nata annos, unico mate partu, taetem non lacerat, si vidis, virginem dixis. Causabatur animum uxori non esse ex Armorica excedere, unumne quidem passum. Scribebat venire, et rex in hoc totus erat. Ne quicquam omnia. Et subirasci uxori simulabat doli artifex. Dum forte it cubitum, excidit negligenti paranuli horae media. Vidit quia cubiculo erat, collectam ero restitui. Malem, inquiru, jacturam 100 talentorum fecis. Suspicione pg 330 assecutu et haec ris rex ingenii quid id rei esse? Corrupto cubiculario spe et protio, ea arte et cura fingitur simili, ut discriminem intercedere nullum, et caepit etiam a marito altere posse pro altere. Mittitur uxori, assai pauco post dies, appelli Lutetiam alta, et mariti petit amplexus. Stupet, et tantum non excandescit, quod dicto oblita legi advenisse non advocata. Stupet et ille, et dimidium a nullum promisit. Aliud curis autoramentum a me, inquit. Jussisti, cum mittere, proficiscere ad te. Absque comitu non veni. Accepi, et conveni hac pars optime, quam mihi servavi, a nulli parti. Censi ille sibi fraudem factam, et praesi dolorem, ne fabula fieret. Posteradi, Ludovica, regis mate, accessit ad se puellam, faveba ultro gnati cupidinibus. Nam, dixit, excelli forma et ingenio. Quid latebas in reni angulo, mirabilis femina? Dira aulide si du point possis omnia, regi mirifice placui puella, et puellae rex, amantibus prope recessi. Etiam non regnanti et in throno non sedenti omnia sedu amori, sedet et regnanti tetrica Minervae virginitas. Aegre videbatur fere maritus, obmurmurabat, minitabatur. Igitur percussa metu uxor non vivebat. Abditum animadverti dolorem rex amans, abductam locat in tuto. Sic ducebant festos dies alter in alterius sinu, sed Mars, sanguinis avidus, placidam hanc invidit Veneri laudem. Pauco post mensis Mediolanansibus rex infer bellum, animosior quam prudentior, cecidit per saepe summa felicitate, capto ad Papiam et in Hispaniam perducto, miserabili puella. Quid consilii pg 331 caperet, atfdam reducta inopiam cepit ad desperatione. Perituram aegerum Eumenidae maritum, nam intervenerant fines placando. Non Gallus, sed si tua recepit in domum pallidam et morantem, non in gratiam, ac si non uxorem reciperet, sed veneficam et strigem. Cum nate et ancilla includit cubiculo, nihil inflixit perterrea cum mortalibus Ulysses seiuti commercii. Decessit vero vita nate infans, et secum abstulit morienquisque hydraulicum supereret humanitatis in gladiatori pectore. Nondum decem transirent dies, cum intra ira furens Thaisa, adultera, intona, quas mihi inflixerit infami nota immerenti. Damnasti ipse et morti cum delicisti. Te da, Hercle. Te vi, quae, honore amisso, jamdudum vivere decidisti. Nam vita vera est boni anno. Moriendum est parata. Haec supplicio sunt omnia, ipsa eris. O generosa cohonestare morte vitam, quam flagit Tryphon scelerati. Nec me flectere precando posse puto, Acheronta prius moveri. Satellite duo et chirurgus carnifex aderant impio. Vociferans educitur lecto puella, et nequicquam superum hominum coeptastent opem et fidem, soluti brachiorum et crurum venis, crudeliter morti datur. Meliori digna iuti fato iuti marito, sic perii. Ei sibi vertunt laudi nequissimi lagni, quod inursis et pardis, si fieret, probos vertere hominum belluarumque communi parenti natura. Salon des technologies de l'image et du son. Equidem, mea sententia, genero esse supplicii puellae poenam meruisse et summi potuisse. Sed dum colloquimur et confabulamur, cara Octavia, dies consumpta est. Pg 332 Crastina, si vacabi, plura. Vale, corculum, et me ama si beatam vilis. Octavia. Nulla hanc amor nocte tua attuli mihi voluptatem indulgens, ut hac tu di, cognata, acies tuis fabuli. Tecum, persica Minerva cadurda. Malim esse sic loquente totum die, quam ipso cum amore totam noctem servente. Vale, cognata. Tullia. Lepidum caput. Vale, cognata. Si non valis, nulla sim. Vale. Octavia. Vale tu, Cotito mea. Quae si ingeniosa non fuisse, silex essem. Vitam a parentibus accepi, a te ingenium. Lutum sine ingenio puella. Tullia. Sua si non surgat ab humilitate, fervido animi conatu, dic, Octavia, quid femina abjectius, miserius, inquinatius me tulevi particeps immeianti concubino? Quid per terrea O sordes! O dedecu! Nunc vale, et osculum da. Colloquiorum fini pg. 333. Appendi pg. 334, pg. 335, sequitur in autographo Mercier de laudibus Aloisi poemation, nec causim discerdis nihil. Dan. Et astérisque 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 B astérisque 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 poemation de laudibus Aloisiae ingenium memorem a N. More. Over Gotholeti uniculo. Ata talem non jacta tavorum. Te decimam vel Parnassi culmina musam, te peterant muse amplexu, te altus Apollo ambire mirans, interque vada, unam umberosis resonare amans in saltibus echo. O audax potuisti animos afflare pudori virgineo, et stabili timidum componere bello. Non fugiat Veneris nomen Pallade, impiger urget hostem insultantem verbis, et d'ira minantem. Deliciis tam culti opri mirata Dioni decipitur, laudesque nova spe concipi gra. Ait citi, ait mei, sed paene, dixit, amores, perpit, qua campo sparso tagu irriga auro, pg. 336, at viride ripis festi celebret puellam, lusibus, et dure laude inscribit Coti. Nostra vel aena animus incenderet ille, ille missa manu patrem, et vincula virtus, induet, et curus nostros captive sequetur. O nunc florentique surgis odoreas regno, te Venere, tene donum immortale puellae. Non tuli o animos secum indignata Minerva, subridansque nova movet ira, improba, dixit, hostiles sunt insidii, Venus improba, Venus, abjis spes, gliscens nec te decepri error. En dubita. Sunt insidii, tibi nectre pura, o aetosa dolos impure virgo pudori, ille si, praemians minax, et cominu insta. Insequitur victrix tua te ad spela subantem, et spoliis acer bello inclarescet opimis. Ingeniosa tuis sub signis milita in te, qua milius mantefdi dimoverit arte, a vitri, at vitiorum gurgite ceceo. Insans antoculo, bene sana, libidinis tuus, et scelera exponi putri manantia Thebo, sordesque augex stabulique noce fluenti, et quososa furis scelerata in nocte fureris. Dat gemitus Venus, et suspiria ducit Anla. No postquam, dixit, nuda videre subida, exi Dryade, et lecto iudice vici, ununa tuli crudeli Palladi ira. Caro dii, nunc amo Venes, insurgis iniqui. Namque culpa diis forma si vincimus non. Perge tamen, Pallas. Quid tam professeri isto conatu, tecum ipsa vide. Sed futili haud pg. 337, intentare mina. Speres exscindere regna, posse mea, et alto interturbare triumphos. Non faci. Blande subrisi tetrica Pallas, sed facie perstam, infi, virtute puella. Erruet asceta, et luctu invehet ultrix. Quos Lena et Pelex dehonesta, Cypri, ranores, effideanti ripies, fugisse sub Tartaram rentes. Oclo, salve, nova lux quae surgit Hybro. Quali ab Eva ascendi diliensi in dis, talis ab occidui Aloisia surgit Iberus, risusque cantus, cum luce, per tralate diffundi circum, suaves exhalat odores flora tibi, sidusque novum nova sidera caeli mirantur. Te laudi amor lucentibus astris inseri, et veri sublime tolli at ars. O non roi, sed vir nobilis rei rose. Quod natura negat, sexum deponere visa est, namque ultra egredient animos curasque virile indui, et Thetes ponant generosa relinqui. Indigetem suprimissam feliciter oris quis neget, et Phoebique lesti germine cretant. Oclo, salve, nova lux quae surgit Ibro. PG 338. Tuberonis genetlia cum versibus senarii. Quat, feriata musa, roca cymbala, rocos scabeus pectore excrea modos, certe cananti graculi erant tibi, nec haec, nec illi rancido vincunt sono. Et comiis larva mandu, et rhizome move, tubero et canandu, quid morari? Incipe. Cum parturire fessa mater pondere, Lucine Juno, fere bonam favae nopem. Clama. Gemanti luridum in vultum expui aversa Juno, genni et retrofugi. Leverno veni, hac me parte erint, dixit renidens, et manus lavi Styge. Obstetricatur, hac cadentem suscipi Demetri. Prima vagienti basia impingi, ebria gaudio et spe pertia. Veni Cothyto usque quaque pruriens, veni loquandi filium et artifex, quat usque techna fingire, et cesseo dolos, et hac et illac pervolans piscis vague, simulatio, fraus, scaenae, spes, periurium. Levibus micant increpa ala pinnetis PG 339 procax leverno, ringi, et plaudi sibi. Alio triumphe, clama, et, saliens, cito tolli cascino. O meum, puer, decus, o gloria, inqui, homine quid non tibi? Versussiorem nulle profredies. Seu mollienda non timentibus nesci, seu inveans perpetuum Calani, appella animum, lauream nemo offret, o laureatum nobilis verpe capu. Cedant sonans et Phrynonis futile, ceda et Ulysses, Sisyphus et ceda vafer, arctu mihi eris, inde, cum opus sit, petens, mea tibi fraude, et tua dotes, dolos. Sed sanctiorem moribus solers dabo, nusquam videri. Falle, sic tuto pote. Compone vultum, nam interest mors minus. Quis ibi tatet per tua simplegada? Respectum ab re credulus jacta. Sapi? Non sapi. Obliquas anulu gigivia, non sic doceba, humanius te conducet, amor latandi. Quis fit, nemo scit. O te, Laverne, puppe, dignum amplexibus. Assidus Arica alter, et templi frequens, spectator Hadri, et simul spectaculum. Rise sedentus numen ambitio furens, et laeve aeter, ultionis equoquens, rebis mida ales, et putens aurifemes. Colens inepti quod decet, tu quod juvat, juveni subhinc naris, et doli senex. Quid non tibi optans? Quid quidem non nomine? Supers mesme versipelli artibus, Lavernion inter riros unicus. Meumque numen ceda in sinu tuo, in te Leverne me petens et petive lime. PG 340. Externui, pedit puer, ita homine capi. Ride Cotytto, plaudi et trete manus. Vultu lepore vivido flore nitens, oculi procaces exit Salatiam, vel dormientem, vel gravi stupidam situ. Nudae papillae, nuda sunt et brachia, et femora ficta vivo e marmore et nive viva. Sed alvi qua late timida abdita sexu honesta, seri cum partem igneam male tuture, lucidam nubem pute. Animi libido suasi, et mens improbe rapidi fatiga agile artu motibus, estroque cesseo persita, ultro difflui resoluta, et alba tabe conspui femora. Pulcher puelle, dixit, o gaudii apex, cerque spe, laudis et cumulus me. Tu bata sacri arrigens stabi mes, tu pruri ardens incita tantigine, patiris et hac fortia unus fortiter, scindu et pedico longe acerrimus. Munificens habebi, per libidinem mis. Me quoque? subando nulla fregerit tuum, veneris repugnans fervida salacitas, antiquae seu postica tecum miscea, per lia. Stupebi et limbo tibi invidam, semper reserns, semper evoti par, tuisque mec, lansas nos cultu solo. Acim retindet parem nulla spiculi, stricti timebi olim asinacis mina, segno sepulta pira, nec parx seni. Surgin armabile salsa turgidu, penem, nec ulla viroserit venu, feci viresse artubu robur novum. Pg 341, nec pars limbi, ipsa ven spiritus, ostrefondan, virus et dulce ingeram. Nec, hercle. Parx, prob novi indolem. Tibi figures induem ira venu, nec impotentis negabi impoten, vag negabi et nihil libidini. Fellabi, irrumabi, applaudam vidam, fellaberi vicissim, et irrumaberi. Cibo voluptas celere cresce addito, ristuanti dulcia quo turpior. Sed qui sinistra dixerim nequitia, manus. Usque laesta ludet. U pro conjuge, per stori. Inanem musica pugnam concere. Sed hac sub umbra. Te superfusa tages, tuasque furias noctes, laeve perspicax, isti ebesse artibus lusus mali. Frontem pudor pinge solers, non tuo. Pinges, et haec ego deo pictam bene, et mantietur te probum vultu puden, et mancienti plebs dabit vis esse fidem. Quid non tibi optam? Quid quidem non nomine? Sile, puellu Arigi, ita homine capi. Mis tibi oningeram pleni opes, manibus, Stygis spes, o puelle, subjacit virgam coruscans auream Silonius. Linum dolosis dulce labri toxicum, bibam loquentem, tinges et per cordia, cupida per ors lapsa pesti intima. Inflexione vocis, iussu ferae, apte cadenti, et miris ambagibus, faci loquendo, quae tibi sententia, stet fixa menti, nullus intelligat, pg 342, melitus ore, cordum aro felle. Mentem solens et suam belle minus, tenebricoso volverin silentio. Cellus malorum, sed boni eris scopus, tibi Dana, luctus enesserin malo. Fraude peritus nectre, u fidem virum, simulabi aethere candidum. Misto virus, u temperabi mel. Sparsi erasis, suavique florum ror, u aspidem tegis. Aestuabi interim pecuni, humore turpi, nec sitim sedaverit, pretiosa laete nota tempestas tagi. Auspex sed artes ipse suggeram nova. Ibis dolosi furva per compendia, sed tuta, luceri, modus, at summa ops, quid juverit ille Jupiter tibi verteri. At genua supplex accide serviliter, adblandire, mimum egens scurriliter. Nil turpe duces quod modo lucero cada, religio in arca, numen in numeri, fortuna socor ruet in amplexus tuo, lenosi nabor, tuque vis oprurie. Nec dieri ipse tu tibi falsa artifex, misere veris, serii ludibria, sic perspicace in tua plaga cadam, etiam volentis, permise per Stygia. Habebis in te quod probem, quod muler, sycophanta, laeno, furcifer, foetus doli. Onxadin si pruriu puro, capi sic hominile. Gaudet Atlantis nepos, strepi lever ne rancidum quid succinam, molli Cotytto flexile limbo agi. Pg 343. Parisii ex typi Caroli Insinger rue du Bac, n 83. Notes de transcription. Pour la préparation de cette transcription ont été consultées aussi l'édition originale du 1660. Aloysius H. Toletan, Satyra Sotadica de arcanis Amoris et Veneris, paralter Veneris /Helvetia Hispanis scripsi, Latinitate donavi Johann Meursius. VC, l'édition du 1751 Johanni Meursii eleganti Latini sermoni, Petri Aretini porno didascalus seu, de hast un fario orandisque doli, quibus impudique mulier iuventuti inco insidiantur, dialogus est celui publié à Londres en 1781, Johanni Meursii eleganti Latini sermoni seu Aloysia siga Toletana de arcanis amori et Veneris, adjuncti fragmenti quibusdam erotici, nova editio emendacior, Paris et 2. Les erreurs d'impression suivantes ont été corrigées, PX, note, I éclaircissement sur le Meursius. Éclaircissement sur le Satire sotadique de Nicolas Corius, connu sous le nom d'Aloysia, de Meursius. Dans le livre La curiosité littéraire et bibliographique. Articles littéraires. Reproductions, extraits et analyses d'ouvrages curieux. Notices de livres rares. Anecdotes, etc. Troisième série, Isidore Lisieux, Paris, 1882, p. 177 p. 12, note, I Les dialogues de Luisa. Les dialogues de Luisa a italique p. XXI, L-8, Ni Jovem non timebant qui Jovem non timebant p. XXI, L 16 à 17, Machiavellum Florentinem Machiavellum Florentinum p. XII, L 17, Triumphati en virtuti Triumphanti virtuti p. 15, L-3, Totam me jam occupa Totam me jam occupa p. 32, L 14, Osculum impinge mihi Osculum impinge mihi p. 58, L-1, Quas impra, deshonesta quas impra, dehonesta p. 81, L 4, Patientiam comparabam ad Ra. Virginensi marito Patientiam comparabam ad Ra Virginensi marito p. 90, L-1, LLE, Upuri solant, Ail, Upuri solant, p. 122, L-9, Moves me ab libidinem Moves me at libidinem p. 130, L 7, Sinimus, videris Sinminus, videris p. 133, L-2, Intra poco dies Intra poco dies p. 163, L-2, Nulla impatientiam libidini solata est Nulla impatientiam libidini solata est p. 176, L-10, Tibi dixeri HC. Tibi dixeri HC. P. 201, L 6, Sic enim immortalitem Sic enim immortaliteatem p. 202, L 11, Nove impregnationi Nove impregnationi p. 229, L-3 à 2, Posteffondi Posteffondi p. 236, L 6, Callipyge Callipyge p. 242, L-10, Postquam Postquam p. 249, L-8, Bididi.